Kedamtang aruni phain kora sirke barni Union Home Minister Amit Shah Manipur along rialong an palidamlo labang sok ka home ridam akimang pon lake Manipur along rialong mete yakhe tum phan ST status ki PG pualong ST akhe tum jasemet kuki tum kache don dunde kache paklang pona jo soluk soda atomon nang jabom si non anke khai hijan ron ki thorang deng an nangli roklo labang so phutha kepang samdunji lapan Manipur along rialong puthot monsam kepado thujia phansi Union Home Minister Amit Shah hinpen Manipur along rialong an ka homridam padolo Union Home Minister Amit Shah Manipur along rialong nipli apharman homridam ji lapen non kitobom soluk sodak atomona phuthak ang ton alam kachini rampen monsam koson si kepado bon thujima po phansi Manipur along rialong an palidamlo lapuson si aru ni phai thom kep arnia bangke Union Home Minister Amit Shah hinpen Manipur along rialong monsam kepado ji phanpura meitei lapen kukia khe asong japo tuma phan phasi kachingki kachathana mai ingni ponlo labang so amailong jasemet risim kangtang ki orabang phwa tuma phan ari ki pachi rungja phanta chuning riponlo Manipur along Raikom Saiki klembang hinpen ke pachini pona tengke non Manipur along soluk sodak atomon lapuan ka phere meme angdeng an nangkeli ro lake hele kaman pen chenglok prek jamarisim imphala long ke do armoris mate risim kirim ahempen kang hupon ke do wa joklo anparta ajahak abangke kang hu kali pin setame ame thanga khetum ame thang kacharai kom thekja phanpura ake joypen hele kaman keron pona son setame du puta thampon Halapu Manipur Chief Minister N Biren Singh hin benabangke labang so soluk soda atomon ke pajab lake suspension of operation pu lamdon kache toktang arlo ke do kukia song atoma phansi akoi pipon thiblo pinpur damme athike kidamtang penangana jir kidinga por ho setami arlo ke do kuki la pen meite ya song atom raikom sai khi pen kache teng kheng setami do pon jailo bon setami Central Reserve Police Force Director General Abarim lapen Manipur Government Security Advisor Kuldip Singh hinpen ke pachini ponthuke nonamat ke soluk soda atomon ke paja vekatum lake suspension of operation pu lamdon kache toktang arlo ke do kukia song atom henlo puke thang ang thekta avi lapen nonamat ke pang thek ponlong lelang pini arni an rui pli an pleng tanglo Manipur along rialong soluk soda atomon ke jam monsam ke doji kalisi prek jama dimalong ke hele ke ap hormu hotar ke phalang nu pen chenglo hem kulat mege kai setami thek ponlong lo lapuson atomon lake jasemet mete ya khela pen kuki jomia khetum rong kache pathir anglong adong along si thek ponlong lo lapuson apora hut kedam tang aru ni phain kora ner kep bhomkuru ani pang thek thek the risim ki oratum pen raikom sai ki atumang bong hele ka chawa birta setami longpon lo Lasonsi inut raikom saiki lapen inut abang thu apran setami na hok dunno soluk soda atomon ke jat ke chenga pora hut mete ya khetum suri isi sose hele lapen helemu imphala longke do armoris pen kang hupona birta ribdun longlo non puthot kedam tang aru ni phai ingora troxy nerke bangbong suri isi sosa hele in hupon thulo halapu kukia khetunga phansetami Churachandpur Police Station pen hele kang hu akoi ki pipora birta setami nangpali ponlo Lanchota kalilang arlo ke do kukia song suspension of operation lamdon kache toktang atum kukia khe to phan risim ke pale dona birta setami ripon thoronglo nonamat raikom saikhe hinpen pharo pho an dokai arisim si chelong ponchotlang setame non Amit Shah Manipur ka homridam pen kang hupon arisim ke do an setame raikom saikhe ari deng ke pale thu eja phan raikom saikhe tum aning kache the chepaklang ponlo Amit Shah Manipur along rialong vosika chiklo ni phai isiam doji labang song bong ongdong security meeting padupon pen Manipur along monsam ke padu thujia phan bor ipen towar paklang ponpo National Desk Report Karbi Anglong Live